Nah, ibu keluhannya apa aja ini? Asam lambung, Asam lambung. Terus? Ini kalau ini suka kesemutan, aja. tangan Iya. kesemutan, Terus kayaknya kalian kayak kadang batuk kering, emang udah hilang asam lambung kali ya? batuk Serat kering aja enggak? kayak lengket. Nah, lengket. Udah lama Suka batuk. batuknya, udah lama batuk kering. Jarang-jarang, cuman Oh, jarang-jarang. enggak. Katanya dari asam lambung kalau gitu mah ya. Ya nggak tahu. Kronis katanya asam lambung. Ini lidah saya rasanya panas ini. Panas. Iya. Pusing nggak? Asam lambung biasanya pusing. Iya kayak ngegeliang gitu. Geliang. Kalau jalan kayak ngegeliang gitu emang. Terus apa lagi? Banyak. Sakit pinggang nggak sih? Hmm? Boyoan nggak? Pinggang sakit nggak? Pinggang enggak. Enggak. Sekarang kan saya suka dilintahin mulu. Hah? Lintah. Dilintah. Oh, terapi lintah. Iya terus dibekam. Oh. Ini Iya kan deh. dia punya asam urat, kolesterol. Asam urat tuh kolesterol. Iya. Jadi sini pada suka pada ngilu ini. Ya udah, nanti setelah diterapi dirasain apa gitu ya. Iya. Mudah-mudahan ada Masa perubahan. ya masih kan jauh banget. Aku mau nyari Doraemon gak ketemu-temu, Bu. Apa sih Doraemon? Doraemon, Ajaib. kantong ajaib, pintu kemana aja. Jadi tinggal buka nyampe sini gitu. Iya. Udah 3. Udah cukup. Nanti pokoknya kan udah diterapi, konsultasi aja 24 jam, nggak usah pekewoh, nggak enakan gitulah. Pokoknya gitu. Yang penting aku mau Saya mau sama melepas. Mas Iqbal mah apa aja saya Belak-belakan. tanyain. Kalau yang lainnya takut, kalau nggak mau nggak takut. Ini rasain gimana, Bu, setelah diterapi? Seger sih. Seger ya? Sakit nggak ini lidahnya, gimana? Panas nggak? Enggak. Masih panas nggak? Kemarin tadi panas ya? Tadi panas Kemarin nggak? tuh panas banget. Panas ya? Kayak orang makan cabai gimana sih? Ulu hatinya gimana tadi? Sebab Udah ini semua sebab enak, longgar. apa namanya udah longgar nggak? Longgar. Kan sini kayak nggak ganjel nih. Nah, ganjil di asam lambung, di ulu hatinya. Alhamdulillah. Kalau herbal biasanya nggak apa-apa ya? Apa? Herbal mah Jangan lupa subscribe ya, karena subscribe itu gratis loh. Ini. Nah, lagi. Tarik. Oh ya, diagnosa salah, pasti gerakannya salah. Dan efek ininya juga nggak maksimal, efek kesembuhannya. Lagi. Nah, sip. As I look to nature's beauty, dazzled am I, knowing everything calls on you, the Lord Most High. الله الذي يهدينا جميعا، الله الذي نعتز به جميعا. الله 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 रहमतें निछावर करता है तू, बरकतों से दामन भरता है तू. Wer ist der Mächtigste und der Barmherzige?
Wichtigste. Wer hört unsere Gebete und schickt uns die Hilfe? Allahu, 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 Allah. Allahu, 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 Allah. Allahu, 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 Allah. সৃষ্টি করেছ সুন্দর পৃথিবী, মানুষ পশু পাখি সাগর নদী। Vettem du, Allah, te adorim. Vettem pretedim kërkojm. Allahu, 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 Allah. Allahu, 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 Mon Seigneur, vous êtes le seul que j'adore. Je m'adresse à vous avec un cœur plein d'amour. تذكرك أنني مجدرج كوكو مدلي رازاني أمرازتو. Allahu, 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 Allah. Allahu, Allah.